Tam sim no kuv coj peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws peb mus saib tuaj saum rooj no saib peb lub zog Naj Puv peb na. Tam sim no kuv tseem nyob sab zog Naj Puv plaub, kuv tsom rau sab tim Naj Puv peb rau peb sawv daws saib na. Ib zaum no ces Hmoob tej nplej tej los kuj hlais hlais thiab. Ntawm no tso tid los kuj yog nyob sab puag tim lub zog Naj Puv peb nawb. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, zaum no ces nroj tsaug hlav tag li lawm os. Sawv daws saib ntawm no lub ntuj nag los kuj twb los los lawm thiab, ntuj dub nciab li lawm nawb tsoom kwv tij nawb. Nej saib ntuj dub nciab yuav los nag li lawm os yog. Zaum no sab tim no mas ntuj dub nciab li nawb, fuab tsaus nti los li nawb. Nyob li uas tam sim no txoj kev no los kuj hais ntub nag tag ho tsaus tsaus fuab, cov tib neeg taug kev los kuj tsaus ntuj nti xwb. Nyob li uas Hmoob tej liaj los yog puab yib cov liaj ntawm no kuj zoo zoo hlais lawm thiab. Txij nkaus no rau tid ces kuj daj rhuv li lawm, zoo zoo hlais lawm, ho yav tom ntej rau puag tid ces lawv twb hlais hlais na. Tab tiam sis lub ntuj no los los nag thiab hlais tau rau hauv los nag kuj yuav muab tsau tsau ces yuav tuaj kaug thiab. Nyob li hnub no kuj poob poob tshauv, tej kev tej no los kuj ntub ntxhuav xwb. Rau ob chim los kuj puav leej muaj ntuj nag los fuab tsaus ntuj nti rau ib tog tuaj xwb, ntuj ces yuav los nag ntxiv mus xwb os ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Muaj liaj teb los kuj rau siab ua xwb, tsis rau siab ces ntuj nag kuj los los ces tej nplej rau hauv nyob liaj teb ces yuav tuaj kaug tag li nawb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Nej saib os, ntuj los los nag li no ces tej nplej tej pob kws tej los ua tau rau teb ces ntshe yuav tuaj kaug li nawb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws saib os. Sawv daws pab soj qab caum kuv taug kuv.